Guys, this is the Outwest Emote Showcase. 1 hour. Let's go. After this, we're gonna go react to some Rage Quit but videos today. After this. Let me turn it up real quick. How much hours is this? How much hours is this? Oh my god. Oh my god, how much hours is this? It's only just 3 minutes on this thing, yeah. I think it's following the minutes. Just join us, sick. Bro, I don't know your name, but you already know what you're doing. Oh, there's the flow. We're about to do that next. If you wanna see Savage, make sure you subscribe. And that new TikTok emote that just came out in the item shop for 500 V-Bucks. I was about to go get that, but I don't have enough. La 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 la
La la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la